Flora võttis võõrsil väärtusliku 1-0 võidu Brøndby vastu. Et lisaks sellele see värav Tõnis Vanna poolt, et on nüüd emotsioonid jahtunud ja kuidas sa veel kord sellele mängule niimoodi rahulikult tagasi vaatad, et tulemus iseenesest on ju super. Ja praegusel hetkel juba pigem mõte mõlgub järgmise mängu juures, et aga loomulikult need päevad, mis sellest mängust on nüüd möödunud, on olnud kindlasti rahulolu selline põhiline emotsioon, et meeskond mängis hästi nagu kollektiivselt kaitses, suutsid nagu piisavalt vastase rünnakuid lõhkuda ja siis see iluvärav, mis ma täna kuulsin, et olevat olnud 300 000 klikki juba seda vaadatud internetist, nii et selles mõttes tõesti täiesti niisugune kirstordi peal ja ei, see oli ilus periood, see Taani reis oli nagu väga kümnes, et lühike lend ja ei olnud mingit sellist venitamist kõik hoo pealt ja väga tore oli. Olid sa valmis, et meeskond teeb nagu väga korraliku esitus, ütleme, et koduliigas on need mängud läinud seinast seina, et heade mängude kõrval on ka olnud selliseid läbivajumisi. Oli sinu jaoks ootuspärane, et meeskond teeb nüüd just eurosarjas sellise tõsise esituse ja näitab oma selgroogu? No ma olin küllaltki, ütleme nii, ebaleval seisukohal enne mängu, sest ma ütlen, et ega koosseisuga ei olnud seal väga lihtne. Pärast vaatasin, et ma vaatasin läbi mingi 9 varianti, et mida teha, keda kasutada. Aga lõpuks siis otsustasin, et võtan nagu kõige kogenumad mängijad, et panen panuse selle peale ja läks täkkes, et vähemalt sel päeval tegid nad oma tööd väga hästi ja nüüd hakkab jälle väike peavalu vaatama, siin on väikesed vigastused tekinud ja aga õnneks valikut on, aga võibolla seekord tuleb natuke noorem seltskond platsile. See neljapäevane mäng Tallinnas saab olema suure tõenäosusega raskem veel kui see mäng, mis Taanis oli. Vaatad sa selle mängule nagu see läbi vastu, et seda eduseisu nüüd kaitsta või milline sinu taktika kordusmänguks saab olema? No ma ei ole nagu kunagi eriti sellest aru saanud ja ma ei ole seda kunagi propageerinud, et nüüd seisu hoidmine on see nii-öelda oma kasti juures istumine ja mängu tapmine ja palli ära löömine, et pigem ikka keskendume selle peale, kuidas mängu tasakaalustada läbi oma mängu, ütleme, et mida me teeme siis, kui palju on meie käes, mida me suudame ise pakkuda mänguliselt, et selle läbi nagu tasakaalustada ja lahing tuleb kindlasti tõsine, selge see, et vastasel on ressurss nagu suurem, et nende koosseis on kindlasti ühtlasem ja kogenum ja kõik need muudused sinna juurde, aga selge on see, et ega nad hurraaga ei saa siin midagi peale tulla, et eks meil on ka omad võimalused kontramängus ja ma ütlen, et ma siin ju olen kogenud neid mänge ka, ütleme mina personaalselt, loomulikult on mehed on teised, aga võtame siin kas või Red Stariga, kellega meil esimene mäng oli väljas. Ja Tallinnas nad ei suutnud nagu eriti mingit käiku juurde leida ja siis samuti Enschede Twente, kus me kodus suutsime võita, nii et ma ei tea, et loomulikult nad võivad olla vihased, aga ma arvan, et enne kõike peaks nad olema vihased ise enda peale, et nad minu arust nagu lõid piisavalt olukordi, kus nad oleks võibolla pidanud ka mõne realiseerima, nii et et see viha-vihaks, aga ma arvan, et meil on mingid võimalused on ikka meil ka selles järgmises mängus. Kuulsin nende väheste poolhoidjate käest, need oli vist 12 või 14 tükki, kes teil Taanis kaasas käisid kaasa elamas, et see oli kõige aegade, kõige parem jalgpalli reis nende fännide jaoks. Aga muidugi on hea meel nende nii-öelda andunud fännide üle, kes on nii palju käinud ja võibolla siis alati olnud nii suurte lootustega ja tihti peale võibolla pidanud pettuma ja siis mis nende fännide elu on, et üks osa päevast kulub staadionil, aga ütleme suurem osa kulub siis
avalikes kohtades, kus suhtled teiste fännidega ja kindlasti nad praegu olid väga, väga sellises suures aupaistes ja kindlasti see tunne nagu tasus kõik neile need vaevad, mis nad on võib-olla meie pärast pidanud varem läbi elama. Nii et nende üle on tõesti hea meel. Aga selge on see, et kodus toetus tuleb suurem. Aitäh kõigile fännidele, kes toetavad. Kui siin lõpetuseks arvad, et see hea esitus nüüd eurosarjas kandub üle ka kodusele liigale ja Flora läheneb, kas esialgu siis Sillamäe Kalevile ja teiseks võtta ette nagu Levadia, et tähtsad mängud tegelikult Floral on kohe-kohe ukse ees? No eks ta mingil moel ikka kandub edasi, aga ma ütlen, et tihti peal on siin asjad nagu just seda pidi nagu nihkes, et Eestis me oleme suures osas samas olukorras nagu Brøndby meie vastu, et omad initsiatiivi valdad palli, vastane on surutud kaitsesse, ruumi on vähe ja kõik need asjad ja kui sul siis ei ole nagu sellist konkreetselt realiseerijat tüüpi ka, et siis võib-olla mõnikord on see värava löömine raskendatud, nii et need on rohkem meie probleemid Eestis. Aga et need kaks euromängu siin võtame Levad ja edukas mäng Poolas ja siis meie mäng, et ma arvan, et ta üldiselt ikka peaks nagu jälle huvi suurendama ja võib-olla nii mõnigi inimene, kes on jäänud nii-öelda suvel vähekene lojuks, võib-olla leiab üle tee tagasi staadionile.